Shalom, horas madita kadamang dainang kadunga sa porsyon di bagasan kuan itu hatta Yesus Kristus pacupang doho tau guru gonggo pe pakpan di acara jepek alai maripola. Adu raso taja tani debata jumulo hita martangiang. Debata Jehovah para sirohana sumurung maing jumulo disirai hatam kami uka maroha do pikiran nami asa mangula hatam di bagasan mulu nami marhiti Yesus Kristus martayang kami. Amin. Atani debata di hari Kamis tanggal 4 Juni 2020 natar surat di Sada Petrus 4 ayat 10 kak sono madiro bisi martua mahamu molohonai sak kamu ala ni kuar ni Kristus ala songgok tot di hasangapun nasian debata ido anggo sahana kita saluhu nakarong asapor syaon di bagasan kuan itu hatta Yesus Kristus martua do hita molohonai sak ala ni kuar ni Kristus kuasa martua hita ala songgok tot di nasian debata tot di hasangapun tu hita ala daputan lasni roha mahita molo ala ni kuan ni Kristus berarti na taula do hasitongan na taorom do dirita siya nakaulaon hasahato na mardala do hita di dalan hasitongan ala ni songgok matu hita tot di hasangapo na totong marmulia debata ala ni ta bertahap tot do duhatai na mamonako kita di bagasan uluto udang dunia na mate-mate ala ni na mabaritahon taringot tu Yesus Kristus ala ido nagabe hasangapon tabereng nuaeng namasa di Portibion ala ni panaon ni hita na mangyutot Yesus Kristus laos marhita ido tarida hasangapon ni debata songoni mana kita kadamang dainang donga sabosyon tahingok ma molo hacipe tahilala molo pe ikon taorom aka hisap-hisap ni dagita mangulahon hasahaton ido habataran ni hamliau ni debata songkok matol di bagasan mulut alai pehado molo zon mana mangulah mamuno manako marjahat dang ijol mana mertua nah haci soni na dia na ala mangulahon hasahaton pe bana alai bolo dang diulai banai alai bolo ala ni kuar ni Tuhan Yesus Kristus na totong di partahato ni mana ido jol mana martua ai dapotan lasroha dapotan hasanga puma marsanga mabadebata di bagasan dua atong di kita saluna akadaman dena doa saposyaon beta mahita mangulahon longo ni roha ni debata sangat nasa di bana kita jala tayong ma debata do ngata di bagasan dua jala molo hacip pitae ala ni buar ni Tuhan martua lo hita disi Tuhan ta madongan ita Tuhan ta mangurupi hita mangula sudah ta amin matangnya kita debata Jehovah ido Tuhan martua do solma na mangula hon lomo ni roham jala molo honai sakibana ala ni warmu ai ton di hasanga pun ni songgok ma tui bana ala ni songoni mana kami Tuhan molo pe huai kami aka haciton ale pos do rohanami Tuhan mola lani warmu dapat atur di nabadi do kami di bagasan ngulu nami jela marsangak makwarmu atau ramoti mahami Tuhan dongani kami asator di mangula di bagasan ngulu nami marhiti Yesus Kristus matanya kami asyuram sa amin horas mai tak mau lihat